Симба! Симба миигин хомоттуҥ. Эппин. Аҕаҥ эппитин үрдүнэн тылбын истибэккэ ханна бара сырыттыҥ? Мин эн курдук буолуохпун баарбын хорсун. Мин куруук хорсун буолбатахпын ээ, Симба. Хорсун буолуу куттал суоһуур сиригэр соруйан сылдьыы буолбатаҕа. Оттон куттаммаккын батта. Бүгүн куттаммытым. Кычыкты да? Эйигин сүтэриэм диэн. Ооһо, улахан дьоннор эмиэ куттанаатта. Тэбиттэ тукара. Тугу? Ийтэн гиеналар ордук куттаммыттара. Эн аҕаҕыттан бары куттаналлар ноко. Аҕа, биһи дордуларбыт дии. Оннук. Ону куруук бииргэ буолабыт дии. Симба, иһит эрэ аҕам миэхэ эппитин мин эйиэхэ этиэм. Көрөрө үөһэ сулустара, ити биһиги төрүттэрбит, өлбүт өбүгэлэрбит. Кычык да? Аһа. Хаһан эмит соҕотохсуйдаххына туохтан эмит мунчаардаххына, эн өрүү үөһэ көрөн көрдөһөр буолаар. Оччоҕо кинилэр эйиэхэ көмөлөһүөхтэрэ.